Zamanê verê, vun yo paşa bin, o vuna vecîyon teftîş, o şun sey pirdî Palî ma vac. Eke yo extîyar yo kitab girewt, wênon bide. O vun extîyar vun, in çi kar, in çi gurey tu, in kitab tu neyin nesî yo? Vun kitab mi, vun ez wênen qedero. Vun tu wênen qedero se, vun qederî kênay ma kum çare do? Vun qederî kênay tu ha gawin Misir çare do. Neyse na, dest xo fîna kitab ew zerrî rî. O extîyar hêna kitab taqîb kir, rûr acêr qeyme kir de kitab hên şa rûr hên nişûn veyn. O neyse don pê yon keye. Awca di hebin cîlatçî ra vun, vun hey şî beyn gawin Misir. Eylê es çinî. Neyse şûn, wila cinayê hemen ver yew put er, yew laj er. Vun ay laj big bêr sey derê Pindarî. Bêr wêra sira bir. Neyse ne, ay laj gîn bên derê Pindarî, en sira birnên, terefî ra yera yew veng yen, vun şay put bir se, ewil çimon şay qula vecer. No, notun bir. Notun bir, hîrê durum kayda xo vecên, hêna eynî veng yon bide, ca verdên, awca put awca ca verdên. O yo teyr kişên, ay cilonê wana gûynin vecên, ondun paşa, vun paşa vun ma sira birna. Neyse ne, epey zaman ser şûn, terefî ra yew geyik yena. Ay put lawnena, put ber xişn. Yew roj ondan sonra hên ben 12 serre, 15 serre. Zor ora yew kerê halîn wênon, sey kerê halîn örnek ma vaj. Wele gerde kon, ek lîra top ken. Wê jîyon awca top kon de, we ninga xo don pire, di hena lîro top şona. Yew lîr don pîr, lîro kur, kum guşê qilijneno, ondan sonra kum pirnikay şikneno. Bacî ko xeber don da suna paşa, vun ha mesela ona yo genc mi kot ma mîyo. O vun ma kut. Paşa neyse, yo çend heb eskero aşaw, mo şîrayê bîyer. Şûnî gîn on, o ti neyin nesî vun. Wila vun ew merdim kuyo vun da. Mi dayk bayk mi çin o, ondan sonra terefî ra yew geyik ez lawit bide, ez mi qayt bî, bî xişn. Bacî ko paşa vun, vun milet kön yew ca vun, komîr guz mi distarê, distarê alî. Bînay mi sera eş kinar bî, ez kêna xo don ay. Bütün pehliwan yên yew ca, çew nişir ber. Ê dewe, daha sonra şit şîr wa quwetlî yo. Dest xo kir qulay distar re vir virnun, duere bîna de er, duere bîna yew metre şun er. Vun tamam, vun ez kêna xo don en lacek, en genc. Kêna xo neyse don bide, dawul zurna, yew bîna zî don bide. Epey zaman ser şun, don pire şun. Eka extîyar ver wîr hema ha gêror kitab. Vun extîyar, vun ha. Vun to va kênay xo, kênay tu qerêrê ha gawin Misir çara do. Mi kênay xo ê da yew pehlewun, çiray tek rişun pey. Hoca men aw distar vun, bînay mi serê şaw kinar bî. Vun ey axmaq paşa vun, aw gawun, laj gawin Misir vun, îşte vun aw vun. Vun sinê, vun aw îşte. Şur vên ay cilatçî zor vun şaw put sira nêbina, vun ney, vun qey, vun terefî ra yew veng me ma va, şayîn put bin se, ma çimûn şaw qula vecên, ma note bir, ma ca verda, ma amey. Ehende yew mesela ya.